Достар, бүгін менің һәм күп кенә балаларның ҙур хыялы тормошҡа ашасаҡ. Сөнки беҙ ысын Ҡыш бабай менән күрешәсәкбеҙ. Ҡыш бабай килеп етте шикелле, әйҙәгеҙ. Өфөнөң тимер юл вокзалына Ҡыш бабай поезы килде. Поезд 19 вагондан торҙо. Унда ҡабул итеү бүлмәһе салоны, вагон сәхнә, уйындар һәм квестар өсөн әкиәт ауыл вагоны, вагон ресторан, вагон магазин һәм башҡалар бар ине. Поезд башында йөҙләгән уттардан торған гирляндалар менән биҙәлгән паровоз да булды. Һәр бер бала Ҡыш бабай Ҡарһылыу менән осрашып һөйләшергә бик шат ине. Шулай уҡ мында күңелле байрам программаһы ла ойошторолдо. Әйткәндәй, Ҡыш бабай поезы октябрь айында уҡ Бөйөк Устюгтан ил буйлап сәйәхәткә сыҡҡайны. Уның командаһы Владивостокка тиклем барып, шунан кире әйләнеп ҡайтасаҡ. Был маршрутҡа инде 100-дән ашыу ҡала-ҡасаба ингән. Беҙҙең Башҡортостанға ла Ҡыш бабай поезы килеү ул ҙур бәхет. Дуҫтар, әгәр һеҙ Ҡыш бабай менән осрашып өлгөрмәһәгеҙ, ҡайғырмағыҙ. Сөнки тиҙҙән Өфөлә Ҡыш бабай резиденцияһы ла асыласаҡ. Һәм ул инде ҡыш каникулдары буйы эшләйәсәк. Ҡыш ул мөғжизәләр мәле. Тап ошо миҙгелдә хыялдар тормошҡа аша. Һинең дә теләгән ҡабул булһын өсөн Ҡыш бабайға хат яҙ. Наҙгөл Сәлихова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.